Ҫӗнӗ ҫул умӗн Патӑрьел районӗнчи Тӑрӑн ялӗнче Исток агрофирма ҫӗнӗ вите хута ячӗ. Пысӑк савӑнӑҫа унта ӗҫлекенсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та пӗрле пайларӗ. Исток ҫитӗнӳсем тума ӑнтӑлакан хуҫалӑх. Ял хуҫалӑх техникине ферма ҫурчӗсене кунта ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Акакан ҫӗрсен лаптӑкне те ӳстерсе пыраҫҫӗ. 2015 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче агрофирма пысӑк ӗҫе пуҫӑннӑ. Выльӑх-чӗрлӗх комплексне тума пуҫланӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен икҫӗр пуҫ валли вите тата ӗне сумалли зал хута янӑ. Халӗ акӑ мӑйракаллӑ шултра выльӑх валли тепӗр ҫурт хатӗрлесе ҫитернӗ. Стройка 76 миллион. Хамӑр эпир 59 миллион кредит илнӗ, 17 миллион хамӑр укҫа хунӑ ҫакӑнта. Ҫамрӑксене пӗр паянхи куна навозшӗнче резина зампа ӗҫлеттерместпӗр. Вӑл вӑхӑтсам иртсе кайрӗҫ. Вот илес пулсассӑн, танлаштарса пӑхсассӑн, 20 ҫул каялла мӗнле эпир ӗҫлесе пынӑ, 30 ҫул каялла мӗнле ӗҫлесе пынӑ, 10 ҫул каялла мӗнле ӗҫлесе пынӑ. Патшалӑх енчен пулӑшу парасси вӑл нимӗн чухлӗ те чакмасть. Эпир Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви шайӗнче проектсене тӑрататпӑр. Проектсем кирлӗ сирӗнтен. Ферма тӑвакансене патшалӑх пулӑшать. Усӑ курнӑ укҫан 30 процентне хуҫалӑха тавӑрса параҫҫӗ. Ӗҫлекенсем улшӑнусемпе кӑмӑллӑ. Ҫӗнӗ витере ӑшӑ, ҫутӑ, таса теҫҫӗ вӗсем. 40 ҫул ӗҫлетӗп ӗнтӗ чӑнах та. Йывӑрри те пулчӗ, ҫӑмӑлли те пулчӗ. Халь тата та ҫӑмӑл акӑ. Ну, хам пенсие тухнӑ ӗнтӗ халӗ. Тата та ӗҫлес килет. Агрофирмӑра виҫҫӗр пуҫ сӑвакан ӗне ҫак йыша пысӑклатса пырас тӗллевлӗ. Кӑҫал ӑратлӑ 44 пушмак пӑру туяннӑ. Пӗр ӗнерен 6 000 килона яхӑн сӗт суса илеҫҫӗ. Ҫак кӑтартӑва та ҫитес ҫулсенче ӳстермелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Анастасия Евгеньева, Михаил Солин.